Mester bisa a traha ku hopi seriedat i p'esei e ora einan ta bon pa nos ta trese esaki tambe un ratu dilanti. Otro siman nos ta entregá na Parlamento di Aruba lokual nos konosé komo un najaarsnota. Eiden kaba nos ta kumsa duna splikashon di kiko ta e kambionan ku ta wòrdu hasí pa ku presupuesto 2022, kaminda ku bo ta mira e ora einanan ku e tin un subida di entrada, gastonan ta baha y tambe ora enanan esakinan tur hunto, dus ta splica adecuadamente y specificamente den cual ta unda ta e caminanan cu tin e cambionan cu ta presenta pa asina ora nan produci un reduccion di e deficit di 79.3 miyon florin. Pues e detayesnan lo sigui, dus e informacion ta cu Aruba por ta trankil, manera Minister President a indica. Menasa tin di tur caminda, oposicion tambe, awe tur hende tabata kier a, manera ta bisa tin hende bula bay te Hulanda, so nan a pensa cu nan ta bay bini cu cabey pa Aruba, pero nan a lubida cu ultimo biaha cu Aruba haya un cabey ta pasobra nos tabata tin un deficit di 444 miyon florin. Awe, despues di un pandemia, un gobierno a traha serio, nos ta yega na un deficit di 148.1 miyon florin, anto bo tin cu puntra bo mes si esey ta motibo sigur, despues cu bo mira con un pandemia ta dal Aruba, dal economia di pais Aruba, pero cu Dios gracia nos ta sali bin dilanti, bo tin cu puntra bo mes si ainda e oposicion por bini cu tipo di weganan asina. Di nos banda, nos ta keda cu e parti di seriedad, e situacion financiero di pais Aruba ta algo serio. Nos ta entregando locual ta e nota di manera ta bisa nos tin e nota di fin di aña, ta un najaarsnota, nos ta entregando esaki otro siman na Parlamento y otro siman na Parlamento tambe. Tur cos ta traha awor akinan, tur cos ta e camina ta encamina pa asina despues di mas di 13 aña nos por bolbe entrega presupuesto di pais Aruba pa e aña siguiente, aña 2023, pa nos por entrega esey dia 1 di september. Pues e trabounan einan tambe ta avansando pa mustra tambe e seriedad pa cual con nos ta bin ta atende asuntonan financiero na pais Aruba.